ЧӀалар Фейзудин Нагъиеван, гьава Маина Саидовнадин. Жедайди туш мани тамамарда Эрзиман Османова. Югъай иви гам финалди, сагъ-сари квекай жедай туш. Чара акъуд, кьуна лугьуз, акьулла пакзай жедай туш. Мектеб хурай гана лугьуз, никӀедихъ хкведач жедай туш. За дидеди хайи касдихъ патал диде кӀватӀ жедай туш. Хайи чилерай авахьзавай, ваз хейри дад жедай туш. Хайи чилерай авахьзавай, ваз хейри дад жедай туш. Халкь сад хьана аквадалди, лезгийрин чаз жедай туш. Халкь сад хьана аквадалди, лезгийрин чаз жедай туш. Къул гадарна гъурбатда хьай, тахтуникай тахт жедай туш. Халкь маса гуз къазанмишай, бахтуникай бахт жедай туш. Мектеб хурай гана лугьуз, никӀедихъ хкведач жедай туш. За дидеди хайи касдихъ патал диде кӀватӀ жедай туш. Хайи чилерай авахьзавай, ваз хейри дад жедай туш. Хайи чилерай авахьзавай, ваз хейри дад жедай туш. Халкь сад хьана аквадалди, лезгийрин чаз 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 жедай туш. Лезгийрин чаз жедай туш. Салам алейкум, гьуьрметлу мугьманар, муаллимар ва азиз тир балаяр. Чаз виридаз малум тирвал, чи районда 10 лагьай октябрь лезги чӀалан югъ яз къейдзава. И югъ тестикь хьунин себеб ам я хьи, акьалтзавай несилдиз дидедин чӀал кӀанарунин, диде-бубайри чпин веледриз лезги чӀалалди рахаз чирун ва гележегда чӀал квадар тавун я. И йикъаз талукьарна чи СтӀал Сулейманан районда жуьреба-жуьре акъажунар, конкурсар кьиле физва. Абурукай сад къе кьиле физвай виридалайни хъсан шиир кӀелдайди конкурс я. И конкурсда муьжуьд, кӀуьд, 10 лагьай классдин аялри иштиракзава. Абуру вирида Седакъет Керимовадин Чун лекьер я шиир кӀелда. И акъажунра райондин вири школайри иштиракзава. Сифте нубатда заз куьн аялриз къимет гун паталди тешкилнавай жюридин членрихъ галаз танишариз кӀанзава. Бабаханова Муминат Абасовна, директор информационно-методического центра. Азимова Назират Магомедовна, методист информационно-методического центра. Мирзалиева Асият Мусаевна, Куьредин хабарар газетдин кьилин редактор. Магомедова Людмила Абдуселимовна, Агъа СтӀалрин юкьван школадин урус чӀаланни литературадин муаллим. Жигерова Жемиля Гаджимирзоевна, Эминхуьруьн юкьван школадин лезги чӀаланни литературадин муаллим. Гьуьрметлу балаяр, квехъ виридахъ агалкьунар хьуй, къуй викӀегьди гъалиб хьурай. Кьасумхуьруьн юкьван сад лагьай нумрадин 10 лагьай А классдин ученица Османова Залина. Седакъет Керимовадин шиир Чун лекьер я. Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хура аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел луг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ЦӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз къведай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач, вичел къару, такабурлу. Ингье, ажуз такур чӀавуз, хур виликна къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ядай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьан вилер рам ийидай, дагъларини цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь 1000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла, чалагъанни муьцӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядал мад лекьер хьиз атун герек, чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акван герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек, итимвилихъ гелкъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Курхуьруьн кьвед лагьай нумрадин 10 лагьай классдин ученица Эмирханова Ирада. Седакъет Керимовадин шиир Чун лекьер я. Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хура аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ЦӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъизвай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач. Вичел кьару, такабурлу, ингье, Ажуз такур чӀавуз хур виликна къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъадай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь агъзур къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла чалагъани муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур хьанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акван герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек. Итимвилихъ гелкъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Агъа СтӀал Къазмайрин юкьван мектебдин кӀуьд лагьай классдин ученица Эфендиева Амина. Чун лекьер я. Чун лекьер я. Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада. Лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я кьил хураваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана. Сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьана чаз цавар рам авур, я къузгъундин тӀар гана чаз иви хъваз гьазур. ЦӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач. Вичел кьару, такабурлу, ингье, ажуз такур чӀавуз хур виликна къал акъуддай. Хур виридалай вине твадай, зайифбуруз кӀуф ягъадай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини, цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь агъзур къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъуьн герек. Итимвилихъ гелкъуьн герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бенедани чун лекьер хьиз рекьин герек. Эминхуьруьн юкьван школадин кӀуьд лагьай классдин ученица Бабаева Мадигьат. Седакъет Керимова. Чун лекьер я. Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я кьил хураваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьана чаз цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар гана чаз иви хъваз гьазур. ЦӀиб лагьана чаз садани вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач. Вичел кьару, такабурлу, ингье, ажуз такур чӀавуз хур виликна къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ядай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини, цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь 1000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи душманриз, чи дустариз чун лекьер хьиз акун герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек, итимвилихъ гелкъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Улугъ Дягърин юкьван школадин кӀуьд лагьай классда кӀелзавай ученица Тажибова Алина. Седакъет Керимов, шиир «Чун лекьер я». Чун лекьер я, лекь лагьана, дерт чӀавара чаз парада, лекь лагьана, чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай, чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хура аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай, чаз дустуни лекь лагьана, дагъдин юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана, сада кичӀез, сада хъуьрез, сада хвеши, сада течиз. Гьич чӀалагъан лагьанач чаз, цавай рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач, вичел къару, такабурлу, ингье ажуз такур чӀавуз хур виликна къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ядай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер чин тийидай, дагъларани, цаварани чун такурла гъам ийидай. Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин кӀуьд лагьай классдин ученик Абдуселимов Жамалдин. Седакъет Керимова, «Чун лекьер я». Чун лекьер я, лекь лагьана, дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана, чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай, чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хура аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай, чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана, сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз, цавай рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач, вичел къару, такабурлу, ингье ажуз акур чӀавуз кьил виридалай вине кьадай, хур виликна къал акъудай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ядай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини, цаварини чун такурла гъам ийидай. ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин ученица Маметова Камила. Седакъет Керимован шиир «Чун лекьер я». Лекь лагьана, дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана, чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай, чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хура аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай, чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана, сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьанач гьич садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи, чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. чаз садани кӀек лагьанач, вичел кьару, такабурлу. Ингье, ажуз акур чӀавуз, хур виликна къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ядай, лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини, цаварини чун акурла гъам ийида. 10 агъзур къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Чун акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек. Итимвилихъ гелкъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. ЦӀийи Макьарин юкьван школадин кӀуьд лагьай классдин ученик Ферзалиев Гьажимирзе. Седакъет Керимован шиир «Чун лекьер я». Чун лекьер я, лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хура аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач, вичел кьару, такабурлу. Ингье ажуз акур чӀавуз хур виликна къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ядай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини цавари чун такурла гъам ийидай. 10 агъзур къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз, лекь акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек. Итимвилихъ гелкъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Вини СтӀалрин юкьван школадин 10 лагьай классдин ученица Султанахмедова Эсмира. Седакъет Керимова. «Чун лекьер я». Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хура аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи-мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач. Вичел кьару, такабурлу, ингье ажуз акур чӀавуз хур виликна къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъдай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини, цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь агъзур къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъуьн герек. Итимвилихъ гелкъуьн герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани, чун лекьер хьиз рекьин герек. КӀахцугърин юкьван мектебдин муьжуьд лагьай классдин ученица Тагирова Камила. Садакьат Керимова. Чун лекьер я. Чун лекьер я. Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я кьил хура аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьана чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар гана чаз иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьана чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи, чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач, вичел кьару, такабурлу. Ингье, ажуз акур чӀавуз хур виликна къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ядай. Лекь лагьана чаз вирида кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини, цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь агъзур къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад атун герек я, чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акван герек я. Чилин винел гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек я. Итимвилихъ гелкъвен герек я. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай дередани чун лекьер хьиз рекьин герек я. Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученица Ахмедова Фатима. Чун лекьер я. Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я кьил хура аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи, чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач. Вичел кьару, такабурлу, ингье, ажуз такур чӀавуз хур виликна къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ядай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай. Дагъларини, цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь агъзур къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, Я лезгияр, чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акван герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил виневаз къекъвен герек. Итимвилихъ гелкъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Алкьвадрин юкьван мектебдин кӀуьд лагьай классдин ученица Ахмедова Сабина. Седакъет Керимова, «Чун лекьер я». Чун лекьер я, лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада. Лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хураваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана, сада хъуьрез, сада кичӀез, сада течиз, сада хвешиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач, вичел кьару, такабурлу, ингье ажуз такур чӀавуз, хур вилик накъал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъадай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 агъзур къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз, лекь акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр, лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр. Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек, чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акван герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил виневаз къекъвен герек, итимвилихъ гелкъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Агъа СтӀалрин юкьван муьжуьд лагьай А классдин ученица Гамзатова Сараханум. Седакъет Керимова, «Чун лекьер я». Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада. Лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хураваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач, вичел къару, такабурлу. Ингье ажуз акур чӀавуз, хур вилик накъал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъадай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 агъзур къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил виневаз къекъуьн герек. Итимвилихъ гелкъуьн герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Сардархуьруьн юкьван мектебдин муьжуьд лагьай классдин ученица Мустафаева Индира. Седакъет Керимова, «Чун лекьер я». Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хураваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, чи дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьва руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада течиз, сада хвешиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз, цавара рам аваз, я къузгъундин тӀвар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ЦӀиб лагьана чаз садани, вилерни кваз ичӀи-мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Зугьрабхуьруьн школадин кӀуьд лагьай классдин ученик Ильясов Тамерлан. «Чун лекьер я». Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хураваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьана чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар гана чаз, иви хъваз гьазур. ЦӀиб лагьана чаз садани, вилерни кваз ичӀи-мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач, кӀек лагьанач чаз садани. Вичел къару, такабурлу, ингье ажуз акур чӀавуз, хур вилик къал акъудай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ядай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь 1000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек, чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек. Итимвилихъ гелкъвен герек, гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. КӀварчагърин юкьван школадин 10 лагьай классдин ученица Абдулмежидова Милана Маратовна. Седакъет Керимован «Чун лекьер я». Чун лекьер я, лекь лагьана, дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана, чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай, чаз лекьериз хьиз килигайди я, кьил хураваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай, чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада хвешиз, сада кичӀез, сада течиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ЦӀиб лагьана чаз садани, вилерни кваз ичӀи-мичӀи, гьич садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав цӀиб лагьанач, пехъ лагьанач чаз садани, кӀек лагьанач. Вичел кьару, такабурлу, ингье ажуз акур чӀавуз, хур вилик къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф гудай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь 1000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз, лекь акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр, чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акван герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек. Итимвилихъ гелкъвен герек, гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. НаркӀуш-Къазмайрин юкьван мектебдин 10 лагьай классдин ученица Узденова Амина. Седакъет Керимовадин шиир «Чун лекьер я». Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай, чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хура аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай, чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ЦӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи, чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач, вичел кьару, такабурлу. Ингье ажуз дакӀур чӀавуз хур вилик на къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъадай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай. Дагъларини, цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь 1000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Чун акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акван герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек. Итимвилихъ гелкъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Чуьхверхуьруьн юкьван школадин кӀуьд лагьай классдин ученица Яхъяева Къизалтун, Седакъет Керимован шиир «Чун лекьер я». Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигдайди я, кичӀевилер чин тийидай, чаз лекьер хьиз килигдайди я, кьил хура аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи-мичӀи, чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач, вичел къару, такабурлу. Ингье ажуз акур чӀавуз хур вилик на къал акъуддай, зайифбуруз кӀуф ягъдай, кӀек лагьанач чаз вирида. Кьакьанвилер рам ийидай, цаварини, багъларини чун такурла гъам ийидай, 10 лекь 1000 къузгъундилай викӀегь жедач лагьана чаз. Лекь акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек. Чилин юкьвал чун гьар чӀавуз къекъвен герек. Итимвилихъ къекъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Сийидрин юкьван школадин кӀуьд лагьай классдин ученица Агакеримова Гуьлпиче. Седакъет Керимова, «Чун лекьер я». Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай, чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хура аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана, сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач. Вичел кьару, такабурлу, ингье, ажуз акур чӀавуз хур вилик накъал акъуддай, кьил виридлай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъадай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьан вилер рам ийидай. Дагъларани, цаварани чун такурла гъам ийидай. 10 лекь 1000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла чалагъани муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялдиз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек. Итимвилихъ гелкъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. НуьцӀуьгърин юкьван мектебдин кӀуьд лагьай классдин аял Наметуллаева Эльвира. Седакъет Керимовадин шиир «Чун лекьер я». Чун лекьер я, лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьериз хьиз килигайди я кьил хураваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач. Вичел кьару, такабурлу, ингье ажуз акур чӀавуз хур вилик накъал акъуддай, кьил гьамиша вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъдай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьан вилер рам ийидай. Дагъларини, цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь 1000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь такурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялдиз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъуьн герек, итимвилихъ гелкъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Чун лекьер я, лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я кичӀевилер чин тийидай, чаз лекьер хьиз килигайди я кьил хураваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, Дагъдин синел муг ийидай, чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана, сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьана чаз, цавар рам авур. Я къузгъундин тӀвар гана чаз, иви хъваз гьазур. ЦӀиб лагьана чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи, чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав, пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач. Ингье ажуз акур чӀавуз, хур виликна къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъадай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьан вилер рам ийидай, дагъларини цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь 1000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз, лекь акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек, итимвилихъ гелкъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани, чун лекьер хьиз рекьин герек. Цмуррин юкьван школадин кӀуьд лагьай классдин ученица Ягибекова Фатима. Седакъет Керимова, «Чун лекьер я». Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хура аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана, сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз, цавар рам авур. Я къузгъундин тӀвар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи, чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъизвай хабар чӀулав, пехъ лагьанач, чаз садани кӀек лагьанач, вичел къару, такабурлу, ингье ажуз акур чӀавуз, хур виликна къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ядай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьан вилер рам ийидай, дагъларини цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь 1000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз, лекь акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек. Итимвилихъ гелкъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани, чун лекьер хьиз рекьин герек. Герейханова, кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин 10 лагьай классдин ученица Сефералиева Таиса. Седакъет Керимовадин шиир «Чун лекьер я». Чун лекьер я. Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада. Лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хура аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач. Вичел кьару, такабурлу, ингье, ажуз акур чӀавуз хур виликна къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъадай, лекь лагьана чаз вирида. Кьакьан велер рам ийидай, дагъларини цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь 1000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь лагьайла куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Зикрин юкьван школадин кӀуьд лагьай классдин ученик Магомедов Ислам, Седакъет Керимова, шиир «Чун лекьер я». Чун лекьер я, лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерин гьакъигайди я, кичӀевилер чин тийидай, чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хура аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай, чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана, сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз, гьич чалагъан лагьана чаз, цава рам авур, я къузгъундин тӀвар гана чаз, иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз, ичӀи, мичӀи, чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач, вичел къару, такабурлу, ингье ажуз акур чӀавуз хур виликна къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ядай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай. Дагъларни, цаварни чун такурла гъам ийидай. 10 лекь 1000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни чи хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек, чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек, итимвилихъ къекъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз акван герек. Гьуьрметлубур, конкурсдин нетижаяр кьун патал гаф гузва чи гьуьрметлу жюридиз. Гьуьрметлу аялар, чи муаллимар, къе конкурсдиз атана, и залда конкурсда иштиракчияр. Чаз жюриди чпи положениеда авайвал критерийра къимет ганва куьн кӀелуниз, фикир гана вири конкурсдин общий итог тир чи 50 балл, гьар са критерийда 10-10 балл гана кӀанзавай тир. Ну, килигна оригинальность, артистизм, ахпа текст хъсандиз дуьздаказ чир хьун, гафар дуьздаказ лугьун, ва чи лезги чӀалан гафар, лабиал сесер, ну, гьикӀ лабиал сесер квай гафар гьикӀ куьне лугьузватӀа, гьадазни фикир гана. Интонациядиз, вири и критерийриз фикир гана ва чна итогар акъудна, ва итогрин нетижа хьанва ихьтинди. Чи нетижайра хъсан иштирак авур школаяр ава. Им Эминхуьрский школа, Новомакинская школа, так, Саидкентская школа, так, Касумкентская вторая школа, Ортастальская школа, Цмурская школа, Нютюкская школа, Касумкентская первая школа, Куркентская вторая школа, Ашагасталь-Казмалярская школа, и Новопоселковая школа. И аялриз лап хъсан баллар хьанва, но чи конкурсдин нетижаяр кьун патал чна положениеда пуд чка я гузвайди: сад лагьай, кьвед лагьай ва пуд лагьай. Гьаниз килигна виридалайни гзаф баллар акъатай аялриз чна гьа и къвезвай пуд, са победитель ва кьвед призёрни тайинарнава. Чи конкурсдин результатар, протоколдин нетижаяр фикирда кьуна. Гила чи жюриди и иштиракчийриз, чи призёрриз, и победительдиз соответствующий грамотаярни ва пишкеш яз ктабар багъишда. Пуд лагьай чка хьанва Эминхуьруьн школадин ученица Бабаева Мадигат. Кьвед лагьай чка ЦӀийи Макьарин школадин ученик Ферзилаев Гаджимирзе. Ва сад лагьай чка хьанва Сийидрин юкьван школадин ученица Агъакеримова Гуьлпичедиз.